Tapadh leat a-nis, agus smaoinich mise gun dèanainn seo furasta dhomh fhìn agus gun toirinn teadaidh leam. Agus a bheil duine agaibh air an teadaidh seo fhaicinn roimhe seo? Chan eil? Ò, a-rithist, 's ann agam an cothrom a reic seo a-rithist, mas fhalbh mi an-diugh. Uill, is mise Agnes Rennie, agus 's mi am manager aig Acair, agus 's e companaidh foillseachaidh a th' ann an Acair. A bheil fhios agaibh dè th' ann an companaidh foillseachaidh? Publishing. Guth, aon ghuth. Foillseachaidh, foillseachadh, companaidh a bhios a' dèanamh leabhraichean. Agus tha bòrd ann a sheo mu chliathaich, agus chì sibh ann a shin feadhainn dha na seòrsa leabhraichean a bhios sinn a' dèanamh. Agus tha mi a' smaoineachadh, sibhse, chan eil diofar an ann san sgoil, no taobh a-muigh na sgoile, bidh sibh a' cleachdadh leabhraichean. Agus an-diugh, chan e a-mhàin gum bi sinn a' cleachdadh leabhraichean pàipeir, bidh sinn a' cleachdadh e-books. Duine agaibh a tha a' tòiseachadh a' leughadh e-books? Leabhraichean e, mar a bhios iad ag ràdh. Chan eil duine? Wow, sin iongantach. Nise, bha mise aig co-labhairt an t-seachdain a chaidh, agus a rèir coltais, tha faisg air 20% dha na tha sa reic de leabhraichean de sheòrsa sam bith an-diugh, 's e leabhraichean e a tha sa reic. Agus mar sin, aig Acair, ged as e companaidh bheag ag obair tro mheadhan na Gàidhlig a th' annainn, tha sinne a' tòiseachadh a' dèanamh leabhraichean e cuideachd. Tha sinn cuideachd a' dèanamh rudan mar teadaidh, agus 's e an adhbhar a tha sinn a' dèanamh sin, airson, 's leigidh mi dhuibh. Sin a chluinntinn. 'S dòcha gu bheil feadhainn agaibh a dh'aithnicheas an guth-sa. Dathan. Dathan. Agus bha teapa beag aig an nighean bheag aig an robh an guth sin, agus 's e an teapa a bh' aice-se na faclan a tha an teadaidh ag ràdh a dhèanamh. Agus 's dòcha gum bi feadhainn a' smaoineachadh, uill, càit am bi iad a' dèanamh na stuthan a tha sinn a' dèanamh? Chaidh an teadaidh a bha sin a dhèanamh ann an China. Bidh sinn cuideachd a' dèanamh feadhainn dha na leabhraichean againn thall thairis, agus feadhainn eile an seo ann am Breatainn. Nise, tha an t-seachdain seo anns a bheil sibhse air a bhith an sàs mu dheidhinn obraichean. Agus tha mise airson facal no dhà a ràdh mu dheidhinn obraichean. Tha mise mi fhìn air a bhith uabhasach fortanach air sgàth gu bheil mi air a bhith an sàs ann an saoghal na Gàidhlig, faodaidh mi ràdh, bho dh'fhàg mi sgoil. Agus tha sin an dèidh tòrr chothroman a thoirt dhomh. Chan eil mi air a bhith ag obair aig Acair fad na h-ùine sin, tha mi air a bhith ag obair ann an obraichean eile cuideachd. Ach tha sinn a' bruidhinn an-diugh mu dheidhinn Acair. Agus ma ghabhas sinn Acair mar eisimpleir, agus sibhse mar eisimpleir air taobh eile a' bhòrd, a dh'aithghearr a' coimhead, ri bhith a' coimhead airson obraichean, agus a' Ghàidhlig agaibh. Chan ann a-mhàin mu dheidhinn bruidhinn na Gàidhlig a tha e feumail a' Ghàidhlig a bhith agaibh, agus sin rud a fhuair mise a-mach. Tha mi cinnteach gu bheil feadhainn agaibh mar eisimpleir a tha math air sgrìobhadh, agus 's dòcha a bhiodh ag iarraidh sgrìobhadh, 's dòcha gum faodadh sibh obair dhen t-seòrsa sin a dhèanamh. Feadhainn eile 's dòcha a tha math air cànan is an fharsaingeachd, agus an eadar-theangachadh. Feadhainn eile 's dòcha a tha math air ealain. Nise, tha fios agaibh leabhraichean. Chan e a-mhàin gu bheil dealbhan anns na leabhraichean, ach feumaidh tu duine a tha math air ealain airson na leabhraichean a tharraing ri chèile. Agus mar sin dheth, tha sin seòrsa de dh'obair eile. Tha cuideachd, feumaidh sinn an oifis a ruith, is feumaidh sinn dèanamh cinnteach gu bheil a' chompanaidh a' dol gu math. Airson ma ruitheas sinn a-mach à airgead, no ma chailleas sinn na leabhraichean, agus 's math nach eil sin an urra riumsa, cha bhiodh an companaidh ann. Agus mar sin, tha obair oifis a' tighinn a-steach dhan a' ghnothach cuideachd. Agus tha, mus crìochnaich mi, 's e rud bu chaomh leam a ràdh. Tha sinne a' tabhachd obair work experience. Ma tha duine agaibh uair sam bith airson cothrom a ghabhail air work experience aig Acair, gabhaibh an cothrom sin. Ach na bithibh a' smaoineachadh gur ann dìreach gu bhith nur suidhe aig deasg a tha sibh. Tha iomadach seòrsa obair an lùib a bhith a' foillseachadh leabhraichean. Leabhraichean son clann, leabhraichean son inbhich, is bidh sinn a' dèanamh leabhraichean Gàidhlig a' chuid mhòr dhen a tha sinn a' dèanamh gu dearbh, agus cuid dhiubh ann am Beurla. Feadhainn dà-chànanach. Agus mar a thuirt mi cheana, tha sinn a' dèanamh e-books a-nis cuideachd, leabhraichean e, agus sin na reic air feadh an t-saoghail. Agus mar sin dheth, ma tha ùidh agaibhse ann an obair dhen t-seòrsa, ma tha ùidh agaibh ann an cuideachadh leis an dà teadaidh a dhèanamh, No ma tha sibh airson faighinn a-mach càit am bi sinn a' reic na teddies agus na leabhraichean, gabhaibh an cothrom, agus thigibh a-steach agus cuiribh tic aig a' bhogsa agus faodaidh sibh tighinn gu Acair. So chan e a-mhàin fhad a tha sibh an sgoil, bidh sinn cuideachd a' toirt cothrom do dhaoine a tha sna colaistean 's anns an oilthigh, son cuairt samhraidh, ma tha iad ag iarraidh sin a dhèanamh, agus bho chionn ghoirid, thug sinn cothrom do dh'oileanach òg airson, bha dìreach an dèidh ceumnachadh, ise bliadhna obrachadh còmhla rinn. Nis, ma tha ceistean sam bith agaibh a-rithist, na biodh càil a leisg oirbh am faighneachd, agus mar a tha mi ag ràdh, ma tha sibh airson a thighinn a-steach, no post-dealain a chur thugainn, dèanaibh sin cuideachd. Nis, tha mi a' dol a dh'fhàgail an teddy ann a shiud, airson gum faic sibh e, ach chan fhaod duine falbh leis. Glè mhath.